y el Omega. Suyo es el tiempo y la eternidad. A Él la gloria por los siglos de los siglos. Amén. Por sus llagas santas. Gloriosas. ¿Qué pasó? Ya lo vas a quitar. Ya está, cortalo ahí y Nos proteja. apártense de ahí, porque puede pegar el colazo el alambre. Después lo hubieran hecho. Ya está molestando a alguien. Y yo a los necios los complico. Y nos guarda. No, porque Pidamos, Padre, la luz del mundo. Jesucristo nuestro Señor. Amén. Cuidado con el colazo del alambre. Es el que coordina todo eso. Que la luz de Jesucristo, resucitado y glorioso, disipe las tinieblas de nuestro corazón y nuestro espíritu. Ahora, hermanos, y antes de poner el farolito al cirio, la parroquia, para que obviamente la procesión no se pare, vamos entonces a acercar unas velitas para empezar a pasarnos el fuego. No vamos a hacerlo directamente de la fogata, ¿verdad? Lo hacemos desde el cirio. Solo unos cuantos acercaremos y después nos vamos pasando el fuego. Ya les va a llegar la luz, hermano. No se muevan, que ya les va a llegar la luz. Ahí la van a ir pasando. Aquí viene de este lado. Pasemos. No se muevan de donde están. No, que se va el padre. Vamos a formarnos. ahí me regalan. Ay, pero ya me va a caer la pichinga ya. Gracias. Vamos, hermanos, hemos ya iniciado nuestra Eucaristía, así que guardemos el respectivo silencio. Que veamos a los servidores ordenarse, no es para que nosotros corramos tampoco, ¿sí? Tengamos un poco de paciencia,